Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning May shata 31, lamu kap shata Shala ta, ningja ganrum 16 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Mungmyit Sinli Namhkam Kawng Tat mare kaw May shata 31 ya shani hkying 12 chyen daram hta TNLA ni a TNT Wan Yam gudawng kapaw wa ai majaw, mung shawa hkala nba law ai lam na chye lu ai. Wan Yam gudawng gaw TNLA ni a Wan Yam shadu dut mari ai gudawng re hte, dai shara myiprap wan shawt byin nna kapaw wa ai re nga nna mung sagawn chye lu ai. Ya na zawn, Wan Yam gudawng kapaw ai majaw, makau grup yin hkan na mung sha ni a dum ntsa 100 jan daram hte, nawku jawng hten za mat ai rai nna, mung shawa mare masha ni hkra hkala si sum ai marai 80 daram rai nga sai hte, jahpan tup hkrak hpe gaw naw sawk sagawn nga ding yang re lam shi sawk aze shiga jaw da re. May shata 24 ya shani kaw na May shata 30 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man, Hpakan hpyen man hte, ba 9, ba 2, ba 11, ba 8, ba 6, ba 7 ginra ni kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 40 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sit Kaw Mashin dap kawn, shani shagu, nbungli, darung, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam jing-yang galaw nga ai rai nna, darung bawm 79 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 166 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Laknak kaba gap gasat ai gaw Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai. Sit Kaw Mashin ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat mi laman hta sha, Manmaw hpyen man, Manmaw UG lawk kaw ninghkap majan mali lang, ba 9 Hpakan ginra, Nam Ya mare, Hkinchau kaw gasat poi masum lang, dap ba 11 ginra, Shwigu hpyen man, Nawng Pyin Ji, Manle mare, Tungkwa mare, Manale mare, Hat Hung mare gasat poi 26 lang byin ai lam nga sai re. Ba 8 ginra kata lahta Pyin Malut lam masup, Siping mare kaw gasat poi lahkawng lang, ba 2 ginra, Oilaw gik kaw gasat poi lahkawng lang, ba 6 ginra, Wak Bum makau kaw gasat poi kalang, ba 7 ginra, Hawng Lang Hpu lam kaw gasat poi masum lang byin ai lam nga ai re. Sit Kaw Mashin maga de na mung lagaw lam hku htu shatut ding yang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam mung jing-yang galaw nga ai majaw, gasat gala majan machut byin nga ding yang re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw 81 dap ba 82 dap dung Shwigu ginra kata Manale mare hte Ngusin mare lapran hte Lambraw Yang mare shara lahkawng kaw May shata 28 ya jahpawt hkying 8 ten hta Sit Kaw Mashin hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. 81 dap ba 82 dap dung ginra, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palui Shwi ninghtawng kata, Manale mare makau grup yin de, May 24 ya jahpawt hkying 7 manit 30 daram kaw nna Sit Kaw Mashin hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni gasat gala matut manoi byin nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw 83 dap ba, Manmaw hpyen man de Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni May 28 ya shani jet fighter hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai. Nmau ginwang ginjaw komiti amu madu kaw nna woi awn ai hte, Nmau ginwang ginjaw komiti a masing hte maren, 81 dap ba kata na shawng lam ginra ni de n-gun jaw sa du kawan hkawm ai lam galaw sai. Nmau ginwang ginjaw Shwigu ginwang kata Shwigu hte Nga-u sa lam lapran, lai wa lai sa galaw nga ai mung shawa law law hpe Sit Kaw Mashin dap ni kawn rim woi da ai lam nga ai. Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra de shani shagu ngu na hpyen n-gun jat nna, hkrun lam hkawm mawdaw sengke ni hpe sawk jep ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam dingyang ngu na galaw nga ai re. KIA masat 3 dapba 9 kaw May shata 23 ya shana shawng lam hpyen man shara ni hta hkala nba hkrum nna machyi makaw byin ai majaw, tsi gawn lajang hkam la nga ai shawng lam machyi masha ni hpe shalan shabran myit sharawt lamang galaw ya ai lam nga sai. Dingda ginwang ginjaw laksan Dima Ninghtawng, Dima Wunzup Lahta Tsang Jawng kaw lahkawng lang hpaw sharin ai New Curriculum wunkat hpe May shata praw 5 ya shani kaw na sharin hpang nhtawm, May shata 26 ya shani ngut kre la lu sai re. ILAS jawng a 2026-2027 hpaji ladaw Intensive English Program hte Diploma in English Program a matu jawng ma nnan hpe hkap la nga sai. Sagai, Kawlin, Sa Chyui mare kata Sit Kaw Mashin kawn jen nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak 14 ning ma kaji hte hpunggi langai, asak si sum mat nna, marai masum hkra hkala hkrum ai lam nga sai. Kayin mung Chyaidu mare kata Sit Kaw Mashin kawn nbungli bawm hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum asak si sum mat ai lam nga sai. Sagai, Budalin mare kata Sit Kaw Mashin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shatut shang wa nna, mung masha marai kru hpe mara kata rim woi mat ai rai nna, dai ginra kata na mung shawa mun mi jan mung hprawng koi yen hkawm nga ai re. Jinghpaw mung ginra Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re. Hkang mung Mindat ginra kata Sit Kaw Mashin hte rawt malan hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Sit Kaw Mashin kawn Sagai, Budalin ginra kata hpyen n-gun htu chyat ding yang re nga ai majaw, ginra mung sha ni mung gasat poi byin na hpe hkrit tsang ai majaw, hprawng koi yen hkawm nga ai lam chye lu ai. Magwi, Chauhtu mare hte Saw mare hta Sit Kaw Mashin gaw hpyen n-gun kaba hte hpyen shamu shamawt nga ai majaw, mung shawa 1000 jan hprawng koi yen nga ai re. Tanintharyi, Lawnglung mare, Labu Taung Yeda hta gasat poi laja nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.